Mi ta kere pa bo ku e laman na Aruba, na Kòrsou, na San Martin ta un atrakshon henter aña. Pero den temporada di Semana Santa, inderdat nos ta wak un subida di personanan ku ta subi subi laman, pasobra tin personanan tambe ku ta bai kampear na diferente laman. Pa loke ta trata seguridat ta sumamente importante pa tene kuenta pa bo karga bo vaarbewijs ku bo vaarvergunning huntu ku bo komo kapitan di boto. Tambe tin bo dokumentonan nesesario ora bo ta nabegá riba un sidu. Sòru pa semper bo tin e kantidat di salbabida nesesario destiná na e kantidat di persona. Dus un ehèmpel, si bo tin sinku persona riba boto, sòru pa bo tin sinku salbabida. Si bo no tin sufisiente, e ora ei bo no ta bai ku nan. Esei ta un. Sòru pa bo tin sufisiente awa semper. Sòru pa bo bai ku un telefòn ful kargá, pa bo VHF radio ta trahando, ku si den un kaso di emergensia bo por usa esaki pa bo komuniká. Kòrda semper VHF kanal 16 ta e kanal ku bo por usa pa asina geef aan ku bo ta den nesesidat di yudansa. Tambe bo por bèl libremente semper 913 ku ta nos number di emergensia di Sentro Marítimo Operashonal di Wardakosta, bèl 913. Un otro kos, por ehèmpel, sòru pa bo bai ku sufisiente sunblock pa bo no deshidratá huntu ku awa di mes. Dus esaki ta e kosnan ku nos ta sumamente importante tene kuenta ora bo bai riba laman, sea ta bo ta bai piska den Semana Santa òf bo ta bai nabegá un ratu, bisa un familiar tambe unda bo ta bayendo, anto mas o ménos ki ora bo ta kere bo ta bin bèk. Si nan ripará ku bo no a bin bèk pa e momento ei, nan por tuma akshon, yama outoridatnan, yama wardakosta. Nos lo ta patruyando i kontrolando den tur e bahianan, e laman, sorry, e beachnan di Aruba, entre otro nos tras, por ehèmpel, Mangel Alto, pero tambe na Savaneta, San Nicolas, High Rise, Barcadera, nos lo kontrolá tur kaminda pa asina nos purba di yuda ku e siman di Semana Santa ta kana bunita anto ya safe at sea esei ta kos di mas importante. Kòrda un kos tambe no responsabilidat tambe ta den nos mesun man nos nos por splika informá anto nos ta hasié ku mil amor pero ta na e persona tambe ku ta subi riba laman e tambe tin ku ta konsiente bai ku bo life vest bisti bo life vest. Bai ku un telefon kargá. E ta den bo man tambe. Seguridat ta den tur nos man. Kòrsou ya bos ta den boso 30 aña, korekto? Korekto. Esaki ta e manera bèk pa bisa komunidat esaki. P'esei nos ta ei 30 aña ta sirbiendo komunidat. Korekto, korekto. Nos ta ei 30 aña en bèrdat dunando di nos parti pa ta e identidat marítimo riba laman pa protehá no únikamente Aruba pero Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten, Saba ku Statia tambe.